amukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course namuntlha ta khalela hi producer ya Mr Post, of course ku nga DJ Gift. I've been doing a lot of research about yona mara hey unfortunately boy over endla video. So hi ti 11 October hi fike hi vona DJ Gift a fika posta ka account ya yena, fika tsala ku breaking news tomorrow ni lava ku boxa, a vula hi the 12th October. However a nga vulanga nchumu. Hi the 12th October ku fike ku huma album ya Nomonde Reoja, of course, as you have seen, mara a vona a boxa nchumu mani kumanyana. So loko ni kha ni langutisa mhaka leyiwa, loko ho cheka account ya Mr Post, a yena ka account ya Mr Post na mu kombeta swin'wana. Loko ho fika hi scroll ka account ya Mr Post, ni ta ni kha ni scrolla fast la, mi nge pfuki mi kume like na post na yin'we hi nga Mr Post laha a ri karhi a promota album ya DJ Gift. Hi xin'wana xa swilo leswi ni nga ta swi vula, mi nge kumi na yin'we post na yin'we a nga fika promota album ya DJ Gift ya lembe leri leyi nga huma lembe leri. A hi n'wi vonangi helo Mr Post mani kumanyana. And then hi nga tlhela hi search na Ngalasi Records, a hina ka Ngalasi Records page ra vona sweswi ni mi komba swin'wana, a hina ka page ra Ngalasi Records. Hi leri page ra Ngalasi Records na vona a hi vona ngopfu ko n'wi promota na DJ Gift at all. Like i humesa album so mantukundeke i humesa album na yena kahle ximandamanda. Come on guys, ndekeni kahle. And DJ Gift wun'we wa vanhu lava nga apply xave xikulukumba swinene futhi loko hi vulavula ngopfu hi Mr Post, because ka album ya Madlokonya a ri kona DJ Gift, hi kona laha ka sungula ku va kona, and yi ve na power swinene album liya. Ni tlhe hi ndza hi ya ka liya xitulu xa le ximatsini laha ku nga na ti-track ta matimba va xikhomela xa machayina tikwalaha va manyangatsi va n'waduku a china la DJ Gift. So I was actually very surprised ku album ya DJ Gift ya lembe leri Mr Post no feature a nga featurewangi, like anga kona completely. And the DJ Gift, of course, lo nang takwaran like this album yena ya this year anga yi change ka Ngalasi Records, which is strange. Antukunga kundekeni anga yi changa Ngalasi Records guys. I vona i chayeka Vunanzi studio, I think i studio xa yena anga yi changa Ngalasi Records man kumena. So there is a problem here. Yeah, and then of course kuna album ya Nomonde Reoja. Ka album ya Nomonde Reoja i kona London DJ Gift, and he was part of it. Like itlangini na rin'wana risimu i yimbelerini la. So according to my understanding swi ti komba ku DJ Gift i hambaneni na Ngalasi Records. This is how it looks man kumayana. So ka ku hambana ka yena, album ya Nomonde Reoja a yi endliwile already. Swa ku album ya Nomonde Reoja yi endliwe before album ya DJ Gift man kumayana. Leswi nga endleka so mi kuma ku a play xiave khale. One of those, because guys I want account ya DJ Gift ma na nga promotang album ya Nomonde. Loko na ngata na yena nga promotang album ya Nomonde, na xona xi xa Nomonde a xi promotang album ya yena DJ Gift man kumena. So swi ti komba na ku leswi ni nga sure hi xona i hambane na Ngalasi Records man kumena. But the side ra Mr Post ko longa na issue nyana kona, but swi komba na ku na kona va nga va hambaneni, but ta vona sure ta confirm ku swi ya kwini, because na ku cheka page ra Mpanyas ni yin'wana ya ti-producer ta Mr Post na yona la. Mpanyas DJ Pride na ku cheka page ra yena ni kume a tsale that post a nga fika tsala ku se tela ku vuya a Centurion Studio. Ni vona ku ri yena ntsena la DJ Gift a ni n'wi vonangi, mara ka yin'wana ti-post la nga fika yi posta i fika kombisa ku hayi a no combination ya mina na DJ Gift a mi nge yi wisi la ka Gaza, leswi a nga fika kombisa swona. Ma swi ti komba na ku there was a conflict between DJ Gift, Ngalasi Records and Mr Post. Leswi swi ti kombisa ku swona man kumana, swi ti komba tano. So of course DJ Gift na Mr Post va nga tlhela va solve problem, but as it looks swi komba na ku va fika va holovisa hi swo karhi. So breaking news leyi a fika hi endleni DJ Gift swo ka a swi fambisana na swona. So iyo fika chava a nga va chaveni, i chave beef. Obviously i chave beef ku Mr Post ya beef, i chave beef misolo guys a fika humesa swo karhi. So of course va nga tlhela va yi solve na Mr Post, but ta vona swona ku album ya Mr Post ya chayiwa na man kumana. So I think the decision ya hina hinkwenu leswi nga ta swi tekisa swona i ku loko DJ Gift o fika chaya na Mr Post swi va fika va resolve problem la a va na yona, because clearly va na problem ku wawa ka ku Mr Post a va nga featuring album ya DJ Gift. Come on guys, producer ya yena no way. Loko a mi ngeza mi subscribe a ni ta kombela mi tlika subscribe.
Kapag sa kakapele. Ya. Oh,